Betek Pariz muioc'h hein, o tiskouez e vrikoli ha tout al legumaj ar vro. An dra e ouzomp gant studi Estelle Champeau hag ez zo skritoù diàr-benn an dra e dielloù la société d'horticulture. E-barzh ar sosiete-se, an Herri Carcé, a zo unan un den a noblañs, hein, hag oa a doa un ti e Pariz hag un ti e Brest, hag he deus anavezet ivez batimañchoù ha legumaj e bro e Bro-Leon, ha neuze porzh Rosko. Hag e pep hini a a labourerien-douar gant o beadra a veze a la société d'horticulture da ziskouez ar pezh ma ar pezh ma reent quoi. Hein. Setu hemañ zo bet anavezet e mod-se e déjà e Rosko e rea parti eus le conseil municipal, hein, eus ar mairie quoi. Hein. Hag em eus kavet e dielloù, e dielloù neuze Rosko ar c'hontravasion roet da Herri Olivier abalamour ouzh ar c'harr pep tu d'ar c'harr ez eus le, comment, le moyeu, penaos an An ael. Ya, bon. Setu, oa ket droad da, da deus bet ar c'hontravasion abalamour m'oa doa per pe bemp centimetr re en tu kleiz hag, hag en tu div. Hag emañ e anv hein, war dielloù Rosko. Setu a-raok a-raok ar vag-se eus bet bigi all o vont da Bournemouth ha da Plymouth. Aze eus bet kavet paperioù eus 1816. Gant an dra-se a vez kavet e paperioù an maltetourien a zo les douaniers e porzh Rosko. E vez kavet anoioù anv ar vag hag anoioù ar re ma zo barzh ar vag. Setu anoioù ar re ar beizanted hag a zo bet aet a-raok. Ha neuze forzh penaos kantvejoù a-raok e vehe. Un trafik etre, etre Rosko hag Bro-Saoz. Quoi. Bon. Ar pezh hon deus kavet eo ar muiañ a dud a zo bet e Bro-Saoz eo azalek 1858, 1858. Ar re, ar re deus roet o anv da, d'ar sous-prefet petamant d'ar prefet. Hein, e Montroulez petamant e Kemper. E setu ouzomp piv a zo bet. Met e mod all ouzomp piv ivez a zo bet e Pariz, e Angers, e Roazhon, e Lorient o verzañ o legumaj, nompas gant ar vag c'hoazh, met gant ar c'hirri. Dek tonell, 15 tonell 'barzh a-dro, met ar memes tal, mont da Bariz, da Bariz ha gwerzhañ gedal bezañ e Pariz evit gwerzhañ tout ar c'harrad-se penaos e reont? Petra bouez a c'helle lakaat? Ba, dek, 10 tonnes, 12 tonnes. Petra? Dek tonnell petamant 12. Ya. Eh, eh. La kafe ket en donnell da Elwan da vont da Bariz e-pad dek pe bemzek devezh. Ya, met pas, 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 pas tout an devezhioù-se nous. Stopiñ e reent, chom a-za a reent e pep, pep station. Hag e vehen oc'h ober troioù, tro an atanchoù da brenañ legumaj. Hag e vehe gwell. Hein? Penn-da-benn an hent? Ja, met dise oa kaout ar producteurien legumaj. Ya, hag en hag e doa adresoù, hag e doa an da zo bet lakaet hañ war Ba, memes bet klevet tud er c'hontrol, aze bet anjolidet quoi. Ya, ya, ya. N'eo ket posupl en nije graet arri e dro eno a vihan evit ar miz. Ba ya, pase muioc'h. Pase, ya. Ya, ya, ya. Ya, met ha penaos gant e varc'hadourezh roer a lenn ha Gant daou pe dri, daou pe dri gar e vehe. Tout ar familh e vehe ganto. Ah non, ah, vehe tout ar familh. Pevar pe bemp, da nebeutañ tout. Hag an deus listenn an dud hag zo bet gantan. Ha da c'houde neuze, bon, hag e rea tro du, comment ça s'appelle ça, du cabotage, hein, cabotage dre douar quoi. Hein? Ha n'eo ket, ha n'eo ket, ha n'eo ket ognon hepken oa. Brikoli e vez ivez, ha patatez. Setu deus desket o vicher, er Frañs n'eo ket e Bro-Saoz o deus desket o vicher. Hag hag en deus gwelet e Pariz an douan a, a lavare dezhañ bremañ ma peus c'hoant mont mont gant un dra bennak betek Breizh hep koll amzer hep koll hep koll arc'hant e vezo roet dit lizheri pe paperioù da vont betek Naoned pe Lorient. Setu an dra-se 'vez graet ivez. Tud fin oa oant marc'hadourien Rosko. D'ar poent-se, da berak en deus o anv? Abalamour evit azalek azalek an dispac'h bras oa ret evit sortial eus ar c'hanton, eus kanton Kassel, oa ret mont da welet an archerien ivez ha da reiñ da anv. Setu tout an dra-se a zo a zo war kaieroù e ti-kêr Rosko. Hag ar pezh brasañ neuze eus ar ar Joniged, ne vez ket lavaret Joniged, hein, gwerzherien legumaj pe ognon, eo azalek 1858, 1858, ASB de kalz a dud. Ur vouenn. Ha ni lak an dac'he war koun, koun klasket da, da sikour ac'hanon, la famine. La Pâque, An dienez, an dienez a zo bet e, e, e bro Iwerzhon e 1840 hag a zepande eus a Bro-Saoz, poent-se. Hag an aer a deus graet ur milion a dud marv gant an dienez-se. Hag ur milion all ret dezho mont d'an Amerik. Setu an, an Anglicien a deus klasket peogwir oa ar c'hlevet war ar patatez. An mildiou war ar patatez. Hag deus, a deus klevet anv diàr-benn diàr-benn ar patatez e Bro-C'hall, oa ket ar c'hlevet warno. Phylloxera. Non, ah, phylloxera oa. N'eus ket, n'eus ket ken a soñj. Met mais setu, setu, pa deus gwelet an dra-se, pa deus gwelet an dra-se peizanted Rosko, sell an Anglicien a zo intereset gant gant an legumaj. Setu daou da Bro-Saoz. Ha me gav, me gav din an dra-se a deus market Bro-Saoz. Bet sikouret gant peizanted Breizh kwa, peizanted Rosko. Ha da c'houde int bet gouzañvet gwelloc'h kwa. Bon. Kendalc'homp bremañ gant gant an erioù. Hein. Penaos an tad Medard hag an tad hag Monsieur Loaec, tad Rosko, gant an deux chevaux, 1955, an deux chevaux karget gant ar gant ar gru hein, e-barzh oa ket oa ket Britanniferis e-barzh ar vag ha dao da Southampton hein. Nan aze oa an etap kentañ ha da c'houde neuze. Oh, an tad Medard 'oa ket anv nemet diwar-benn ar chapeled, ar brevier hag bon ben. E vicher oa kwa hein. Hag pa on en gavet e Southampton, amañ amañ war an erioù o lakaat an gichen piv an daou lakipod du an daou lakipod-mañ. Unan gantañ el lostenn zu pod, egile gant er sae rouz, en-dro d'e gorf, Er gordenn wenn hag er chapeled hir stag outañ, outi. Hag setu kure, kure Rosko hag an tad Medar kwa. Hag neuze an, ar stop kentañ. Mod-se e vez lavaret ar stop, hein. La première escale, ma keroc'h. E da c'houde neuze Southampton a oa Pool. Hag aze e vez graet unan bennak a zo vont d'ober al lennadenn deomp. Piv a zo sañset ober? Poul. Degas eo. Setu Poul. Er Roazhon ez eus ur goulenn. Evit kentañ ar skrivagner. Heñchet gantañ e tegouezhont buan er Chap, 13 Strand Street. Ti ar c'hoshañ eus ar Joniged a zo amañ. François Danielou e anv. Aze emaint tout, gwisket ganto o dilhad da sul mar plij, pennoù laouen int. Ne vank hini ebet war an dachenn ha preparet eo pep tra evit hon degemer. Person katolik ar barrez a zo bet kaset keloù dezhañ e oa daou veleg o tont da welet ar Joniged. Ret eo deomp da gentañ mont d'an iliz da ganañ an oferenn. Da vannañ, a lavaran, ha n'eo ket da ober an neuz eo. M'ho pefe klevet ar c'han-se, m'ho pefe gwelet penn an aotrou person. Kornalien ar Vretoned a zo graet evit kanañ brezhoneg, petra fell deoc'h? Ha bremañ eo ret mont da welet tout an dud. Francine he deus prenet redochoù nevez-flamm evit resev ac'hanomp. Arabat deoc'h krediñ eo he zi ur maner. Lojamanchoù ar Joniged n'int ket manerioù int. Peurvuiañ eo enk ha teñval al lojeiz. An nebeutañ ma vez gellet an arrebeuri ennañ. Ti ar Joni a c'hell bezañ anvet Kernebeudig. Plas d'an ognon da gentañ. Ar sal vrasañ, pa vez meur a hini, a zo evit ar sac'hadoù ognon. Er bloaz-mañ, Joniged Poul o deus da verzañ kant tonenn hag ugent. Diaesoc'h-diaesañ e teu da gwerzhañ ognon da vezañ. Ker-kenañ eo an ognon da brenañ e Breizh. Amañ, e kement stal legumaj a zo, e kaver ognon gwelloc'h marc'had eget hini ar Joniged. Met ar re-mañ a oar atav an tu da gas o c'harr o-unan. N'eo ket ijin a vank dezho. N'int ket bet ganet d'ar Sadorn da noz, hini ebet anezho. Ar gwellañ bara da zebriñ a vez gounezet o c'hwezhiñ. Ne ya ket re fall ar gwerzhañ. A-benn ar bloaz nevez o deus tout graet o c'hont bezañ er gêr. Prest eo mern evidomp holl en ostaleri miret evidomp a-ratozh gant mestr ha kompagnunezh. François Danielou ar Master. An teodoù. Ar marvailhoù n'eus forzh pegement e c'hellit krediñ. Keleier ar vro, diaezamantoù ar vicher, E amzer da zont, stad ar Joniged dirak lezennoù ar vro pa gouez ar c'hleñved warnañ pe war e dud, pa zeuio war an oad, pa zeuio evito oad ar retred. N'eo ket koad a zo ganeomp, pell ac'hann. Daoust ma tiroll an holl da c'hoarzhin o klevet Yann pe Jakez o tistagañ ur bomm farserezh bennak. N'o deus ket ar breud a Joniged da vezañ tristidik, na pennoù teñval. Me a yelo da Gapusin, a lavar Yann, en ur sellet a-gorn ouzhin. Ha me d'ar berson Kastell-Paol, pa varvo Marivon, eme Ber. Met amzer zo. Diveur eo. Ret eo en em kuitaat. Lavaret kenavo d'an eil d'egile, ya, er renadur gor, emañ, gor a galon, a ra da bep hini chom dilavar, pa sav enni re ar virvilh. War hent an distro, rak da Portsmouth hon eus bremañ da vont, e reomp un ehan evit saludiñ ar seurezed glas. Ar superiorez a zo ginidik e Tregaron. Bon, c'hoant kaozeal diàr-benn ar pennad-se, ho peus? Petamant e vo kendalc'het. Jargon je evit ar jeuni ez eus evit lavaret chat evit Ah ya. Hag ar master chef chef bras n'eo ket an dra Ar master eo ar patron quoi ma kerez. Hein? Ar mestr. Ya, mais on lavar master. Ya, master eus aet. Hein, François? Ar master eo... C'est saozneg, ya. Ya, me zo bet e ti ar master Eugène, tonton da Vrañsa, da François, da François, hein. Hag oa konkurañs etre an daou vreur, tammig. Etre...